Ay dam sento emne kosto tonglai ta agge. Tabo to ko 20-30 বছর লাই তো এমনে দুই ক্রিমা কষ্ট মষ্ট থাঙ্গাই গাতিব তল লামসংমান নাঙো এমন কষ্ট তংলাই ওंखाय তাবো ত্রিপুরা মথানি মহারাজানি নেতৃত্বে হইতে সারনি 2000 Utpal sarno tabok MDC no oko bo Swkang sayaksi o tei bai lama smi dorkar nanglai tongo emon e fagunal para kosto onglai tongo ওंखाय lama bo chajagja ওंखाय tei ni lama bo ekdom durgam bolte bone kosto ওंखाय burchuk to thangmaya gatibo omhai tonglai kosto ওंखाय tui tukongnan bo thangmaya brao bone bagui si sar oko MDC no sakha tak nin fast dimanan খুব খাকতাং ওখা যতন হামবাই oko paran sar kok sakha u tabo fast obo omtain khlai to je brokhan se oko pati tangnano খুব kaham no hai lai khata brao asok no anono hambai riu hambai belai belai kheno kathang kaplaisa kaiton no hambai mario singchini habuba granobo mohai platform ano dimani bagai chini boro lukuron bai mungsa khlainani ang belai kheno khatong thobo tini tam nihin ba an initiative ba chini initiative bai mo kol no puila sang samung khlaijak mani 11 Maharanipur Telamura constituency mo kelrang para orne simi romdi 3 kilometers rognai 3.5 kilometers rognai PWD road lama belakheno hamyabu nang sakbai thang sijak ang oja phaipru election campaign ni bagi bora ano mungsa sangya kaini na sano haisi abonga tei te mo lama no hamdirani lama ni no boseng already proposal rohorjak ang khakhleyabo dakti nangi thanai tei hingangke ang belai kheno chini trader rok no hambai mario tamni hin mang bor bai thangi koklam saleimani logi no borok mo amchoini problem no siwi unu gok singyawi immediately borok mo tui no sanction khlairi mani bagi oro simia tekhe jaga tui tongo jagawo tui available fia ba jagawo kita problem ni bai mia mono boseng as early as possible repair khlai tui rani sing byabostha khlai the scale rango simia entire 11 Maharanipur Telamura constituency especially Holodia BCO Nonosora Kograsora BCO tei Athra Mora BCO tei belai kheno bialo to baksa jaga tei kicha phose kri nukhna mia bohai chini takuk song chini bukuk song lama ka sulai bane tei ni bagi so tei rinani na chini first and most top priority